Ania la ketdin? Ahay, nalpas ti istoria. Naibus metten ti arak ken pulutan. Kasano ngayen, Pare Onyok? Ay, ket agiistoriatay pay a. Wen a, ngem awanen ti arak ken pulutan. Ni, awan kanon ti pulutan, pare. Problema aya dayta. Kunak kay nga adda pay kuartam. Ket adda pay a. Adda pay 500. Ay, umanay dayta a paggatang iti arak ken pulutan, pare. Ay, asino ti mapan gumatang? Ay, siakon. Ala, urayendaka ngarud ditoy, pare. Nakalutoakon iti innapoy, Jenny. Ay, mabisinakon, nanang. Mangantayon a. Awan pay met ni tatangmo a binilinko a gumatang iti sidaentayo. Saan manen nga agawid ni tatang? Wen ngarud, ket ni, anian ti oras. Ay, inka man ketdi kitaen, ta amangan no makiin-inum manen nga agpayso. Sapulek manen? Pangsapulak ngay? Idiay a pagiinumanda. Ay, ket no nagadu ti pagiinumanda. Gumatangak man iti arak, diay kadakkelan. Ay, mabiit laeng. Uncle! Nakitayo kadi ni tatangko? Ay, birbirokem ni tatangmo? Wen, uncle. Ta diay impagatang kano ni nanangko a sidaenmi. Ket no agiinumkami, balasangko. Sadino, uncle? Idiay sirok iti santol. Ammom idiay? Wen a, ammok, uncle. Apay, umaymo pagawiden ni tatangmo? Wen, uncle. Ta awan ti sidaenmi. Mabisinkamin. Ta ngay simmangpeten ti arak ken pulutan, rugiak manen ti agistoria a. Pare Onyok, nakatakder diay balasangmo dita puon ti santol. Ay na, ni. Ay, Jenny, addaka met dita? Agawidka kanon, kuna ni nanang. Ibagam a diak pay makaawid ita, ta ni, madama ti panagsiatmi kadagiti kukumparek. Ay, diay kano ginatangmo a sidaen. Ha? Ay, wen ania. Adda gayam impagatang ni baket a sidaen. Ay, sus, delikadokan, pare, no dika nakagatang. Ay, sus. Ay, impagatangko met iti araken ken pulutan diay paggatang. Kayatmo a sawen, isu diay limmagasut, pare? Wen ngarud. Ay, anusanyo pay laeng ti agsida iti uggot ti sayote a. Ibagam ken ni nanangmo, basang. Naumakamin nga agsidsida iti uggot ti sayote. Isu manen ti sindami itay agsapa. Isu pay ti binalonmi idiay eskuelaan. Sa ita, isu manen ti sidaenmin. Naglaingan a sumungbat dayta balasangmo, pare. Ay, inka ket agawiden. Adu ti masida idiay balay. Inkan, ta ni, sumipngeten. Adda kapre dita puon ti santol. Amangan no alaennaka. Ay, agawidak man laengen. Ay, sa. Binutbutengmo met diay balasangmon, pare. Tuloy ang ligaya. Agsiattayo. Ay, naggatangam iti daytoy fried chicken a pulutantayo, pare. Saanna a kayat nga agawid ni tatang, nanang. Aginumda pay kano. Ket diay ginatangna ngay a sidaentayo? Awan kano, nanang. Naigatangna kano iti arak ken pulutan. Ania? Ay, unay met dayta nga amamon. Un-unaenna pay ti bisio ken barkadana ngem ti pamiliana. Ay, mabisinakon, nanang. Ania ngay ngarud ti sidaentayo? Kape lattan a ken asukar. Diak ammo no isu met ti kayat dagiti adingko. Ay, ala, ta buggoong ken mantika metten ti sidaek. Tata, permin ti bartekmi ken ni kumpare nga Onyok. Nakadumogay a nakaturog, tata. Wen ngarud, ay kasano ngayen? Ania kasano ngayen, tata? Baybay-anta ditoy wenno iyawidta idiay balayda? Agadayo ti balayda. Idiay ballasiw pay dayta nalawa a kataltalonan. Diak makaituloden, tata. Ay, amangan no matuangta dita tambak. Dayta ngarud kay. Isu nga baybay-anta lattan dita, tata. Mausawanto met laeng, ket agawidta maymaysana. Sabagay a. Ay, agawidta ketdin. Ay, aguray ta agpakarata pay met a. Pare Onyok. Pare. Agawidkamin a. Agbatikan. Agkuyogkamin ken ni Tata Andoy. Nay, wen kunana sa. Isu nga agawidtan. Manang Mirasol! Manang! Apay? Apay a saan a nagawid ni Manong Onyok idi rabii? Ay, bay-am daydiay a tao. Makauma. Napan manen nakiinum kadagiti barkadana. Ay na, inka yawiden. Inyiladnan idiay karuotan iti ayan ti dakkel a santol. Ania? Nakitam? Ket no dildilpatan dagiti aso ti rupana, diay siguro pinulotanda a nagiinum ti dildilpatan dagiti aso. Ay, mangibabain! Kitkitaen dagiti tao nga aglabas, Manang. Isu nga inka yawiden. Bumangonka met ditan a. Anay, nay, apay a kumeddelka? Kitkitaendakan dagiti tattao a nakaturog ditoy karuotan. Ay, karuotan aya daytoy? Kunak no idiay balay. Bumangonkan kunak, nay. Wen, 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 bumangonakon. Ay na. Ala, magnaka nga agawid. Apay dayta baot nga awitmo? Magnaka a nasayaat no dimo kayat a saplitanka ditoy awitko a baot. Ay, nagungetka metten, baket. Nagunget? Ket no inyinummo amin diay sueldom, pati diay kuarta a paggatang iti sidaen, inyinummo pay! Mangibabain a talaga ni kumpareta nga Onyok, pare. Wen ngarud, Tata, nakaturog ketdin idiay karuotan, ay. Ay, diay man la tinaliaw itayen. Katkatawaen met dagiti tattao idi pagung-ungtan ni baketna. Dayta ngamin ti madi ken ni Pare Onyok, ay. Sobraanna ti aginum, agingga saanen a makatakder. Ay, bay-am ta inton agsueldo. Isunto manen ti gumatang iti arak ken pulutantayo. Sabagay met ketdi a, Tata. Ay, naglaka a kikilan daydiay a kumparem no arak ti pagsasaritaan. Nanang, ayannan ngay ti balonmi ken ni adingko? Ay, awan met kuartak. Alangan ketdi met a saankami nga agbalon iti kuarta. Umap-apalkaminto laengen kadagiti classmates mi nga agmermerienda. Mabiit laeng ta innak dumawat ken ni tatangyo. Hoy, Onyok. Onyok, agriingka man. Nagsakit ti ulok. Mangtedka man iti kuarta. Balonen dagiti ubbing a mapan ageskuela. Ket no kinalkalmo amin a bulsak, saan aya nga innalam amin? Kayatmo a sawen? Awanen ti kuartam? Ket no awan iti bulsak, di awanen. Pulos nga awanen? Ket awan ngarud. Ania ngay ti itedko a balonen dagiti ubbing a mapan ageskuela? Bigbigatem ti agsersermon. Inyinummo met gayam amin a kuartam! Kasla kaasi ni Manong a nasabatko a nagnagna. Napan nagtrabaho. Nagnagna a napan nagtrabaho? Ay, sadino aya ti pagtrabtrabahuanna? Idiay construction, idiay kalsada, idiay crossing. Ay, nagadayo ngayen a pagnaenna, Manang. Ha? Bareng a, no adda gayyemna a makakita kenkuana a magmagna, ket sardenganda nga ilugan. Dimo met la inikkan iti pamasahenan nga agawid. Kasano koma nga ikkak? Ket ginastosna met amin a kuartana iti arak nga ininumda kadagiti gagayyemna. O, di bay-am a kasla pimpiman, ta dina met ammo ti agnakem? Ay, dagidiay met ngamin a babarkadana. Ay na, saan a makapagkedked ni manongmo no dagiti gagayyemna ti agkiddaw. Ngem no dakami a pamiliana ti dumawat, masapul a pilitem. O ania, adda gayyemmo a simmardeng a nangilugan kenka idi nagnagnaka? Ay, awan ngarud. Ha? No panagiinum iti arak, nagadu ti gagayyemmo. Ngem no panawen a kasapulam ida, awanda met a mangtulong kenka. Wen ngarud, kaaminda ket adda tricycle ken motorda. Kunak kenka ket. Busbusinaandak laeng. O, ania ngay, nakaamiriskan? Ay, kua, baket, nakalutokan? Gapu ta ingastosmo amin diay kuartam kadagiti barkadam, anusam ti agsida iti uggot ti sayote. Unayen, nagdagsen ti trabahok iti construction. Sayote ti sidaen. Ho? Ay, ket anusam a, ta nasingpetka met unay kadagiti gagayyemmo. Ha? Siak laeng ti makasango kadagita, makangngegda iti saanda pay a nangnangngeg iti unos ti panagbiagda. Pare Onyok! Apay, pare? Dandani manen sueldo, pare. Ay, wen a. Ay, ket agilibrekanto manen a iti inumen ken pulutan, pare. Ay, dayta la gayam. Ammomi a mas dakdakkel ti sueldo ngem dakami, pare. Ay, wen, ilibrekayto amin, pare. Agmayatay. Ay. Dayta ket ti mayat kenka, pare. Ay, aniat kayatyo a pulutan? Buo a lechon a baboy? Ha? Dayta ti pulutan, pare. Ay na. Sige, buo a lechon a baboy man, pare. Ania ngay, nakasaritamon ni Onyok? Ay, wen, saanka madanagan, tata. Nakasaritakon. Ay, nasayaat no kasta. Dapat agilibre kadatayon, tata. Happy, happy man ay. Nay, nagmayatay. Simmangpeten ni tatangmo, Jenny? Awan pay met, nanang. Ngem nalabsak ida itay kadagiti gagayyemna idiay sigud a pagiinumanda. Agiinumda manen? Wen, nanang, idiay sirok ti nagdakkel a puon ti santol. Ay, ibusenna manen ti kuartana idiay. Inkayon anawaen, nanang. Agsidatayonto manen iti kape ken asukar. Gastosenna laeng iti arak ti sueldona. Ay, talaga a mapanak. Mapankayon? Wen, mapanakon sakbay a maladaw ti amin. Ngem awan armasyo. Adda armasko. Daytoy nga ingiwatko. Di isu ti armasko. Ay, wen, ania? O, ania ngay? Addatay met amin ditoy sangoanan ti lamisaan. Mano nga arak ti impagatangmo, Pare Onyok? Ay, panunotek pay no nayunak. Ay, apay a nasken a panunotem? Ay, ad-aduem. Nay, diay inkarim a buo a litson a baboy, a. Isu ti pulutanentayo. Nay, umay ni misismo. Ha? Onyok! Ay, sus, umayen. Apay nga addaka ditoy, baket? Ha? Damagem pay laeng no apay? Ay, kua, agawidak inton madamdama. Agiinumkami la kadagiti kukumparek. Nagmayaten ti planoyo? Ne, mare, itakami laeng manen nga agiinum. Ita laeng manen aya? Isu nga agawidka pay laeng, baket. Ha? Pagawidennak a kasta laeng? Pare, kasla naunget ni misismo ita. Ay, kasla ngumerngar a leon. Ay, agawidkan, baket. Awan ti agiinum-inum! Ay, sus. Naunget a talaga. Naunget, pare. Ay, delikado. Ipannikasna met, ay. Pare Onyok, tumakderkan sa laengen nga agpayso, ta agawidkayo. Ha? Padasenyo pay nga awisen ni lakayko nga aginum. Bitugenkayo amin! Ay, agawidakon. Wen, pare, agawidkayo. Bumitog met gayam ni baketmo. Ay, naunget gayam ni baketmo, Onyok. Oh, ania ngay ti ar-aramidem dita? Ha? Awid! Wen, wen, baket. Agawidakon. Nagimasen ti sidaentayo ita a, Nanang. Adobo a karne ti baboy, kunam man. Adda pay igado ditoy a. Apay a naimas ti sidaentayo ita, Nanang? Siempre, buo nga inted ni tatangyo diay sueldona. Ala, inka ketdin ayaban ta mangantayon, pati dagiti addingmo, ayabamon. Wen, Nanang. Kasla naimas ti sidaenyo ita a, Manang. Ay, ket wen a, nagmayaten ti timingmo nga immay. Karkarna a, Manang. Ita man pay? Siempre a, binutbutengko dagiti barkada ni manongmo. Ay wen, nadamagko dayta, Manang. Apay, talaga a binutbutengmo ida? Wen, kasta unay ti butengda. Isu a saandan a mabalin nga awis-awisen ni manongmo ta mabutengda kaniak. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.